Salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan te tongkonan makaren totemo. Passakkena Puang Matua, pangrondongna To Tumampata, tu tontong napapayan lako kita mintu' sola nasang. Tabisa sitammu lan te tongkonan, tongkonanna to mallepa', tongkonan Lombok, lan te tondok nalili lembang salu Lampio. Padolo jomai la kipatarru'-tarru', la messimankan lako torang to parengnge'. La indena Lampio, toroan kupoambe'na, kupoindo'na massola nasang. La'bipa la messimankan lako kita, te kamu mintu' kupotomatuanna, tu rampo ma'mambela-bela lalan lan te makaren totemo. Tang la kuupu' la mbellak-bellakanni lako kale sibisa'ta, tu mintu' passanan tu tasaladan massola nasang. Belanna ko susimo belanna bangarupaki' maneta to sitammu. Apa ko kurre sumanga' belanna tontongki' napassakke Puang Matua. Denopa na iate kasitammuanta, kasikamamaliranta, tu la tapana'ta lan te makaren totemo, bisa ma'lalan melo tontong sae lakona. Kutole messiman lako kita mintu' massola nasang. La kipatingopa sangbuku duang buku kada lako kita, tabe' te rampo ma'mambela-bela lalan, anta rampo undemme batu eranki, ussurruki lumpa-lumpa inde tongkonan, anta ma'dokko jiong te ballaran ampa', anta unnisung jiong te rantean tuyu tang sala suka' makaren totemo. To kumua, to ko matumbara tanda bu'tunta, tiapara karampoanta lan te makaren totemo, anta unnisungra jiong te rantean tuyu. Tabe'. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua. Sampa parayanna rekke to kumombong masokanta. Nabungka'i te allo ditanda balo'. Anna killanganni te kulla' ditodingi rongko'. Anta sitammu mali'i, anta siduppa kaboro' diong te ma'attu totemo. Apa la langnganpa mekatabe'. La endekpa ussorong petimba bulanni pessimanku. Rokko sulengka rara'na angganna tarukku bulanna tongkonan layukku mimi' kandaurena isungan pa'kalandoan. To langngan unnannai ummammai bisara to dolo kapuanganta, to endeke umpematindoi bisara to dolo menggaraganta. Tarukku bulanna tongkonan pa'paelean mimi' kandaurena isungan pa'pekutanan. To parengnge' tungkasanganna. Lan te lili'na padang di Sangalla' makalima'na lan te padang di Lampio. Pakapanna kukua tabe' bulaan boko'ku siman kanan kairingku. Lako kasalle barinni' kalando kaoddi' sitangnga silolok. Anggammi to ma'ballaran ampa'. To unnisung diong te palisunna te tongkonan. Tae' komi kupasalenan rinding, kupaleko'na manangnga banua, mintu' komi kupekatabei, silele komi kupessimanni. Kumua kaboro'na to menggaraganta, mamasena to tumampa masokanta. Angki lambi'i te tondok, angki tu'tun tama te lipu mangka ditarik. Makalima'na kumua ullambi'ikanni ba'ba tibungka', ungkaratuikanni ampang banua tikillang. Ballaran ampa' mabaleleki' sungi, tikutambenna banua nanai ponno petaa ki torroi lan te ma'allo totemo. Nalambi'kan pekutana londong anna dete'kan pekutinti saungan te kami to sangsiturusan, makalima'na te to sanglengkoi lalan. To kumua apa bannang sieranna sikadende' ri tibulanna. Tumbari tanda bu'tummi sola dolloko tinarammi. Ammi rampora ma'lalan mambela, ammi polambaran ra tondoko tipassare gayang. Kurre sumanga'na pekutana londong, sampa' parayanna pekutinti saungan lako tondon to batangki. Na laki baliki bombang, laki giriki mata uai. To kumua kami te to sanglengkoi lalan, makalima'na te to sangsiturusan. Taruku bulaannakanni padang di Mamasa. Mimi'kan daurenakanni daenan di Katampuran. Padang nanai pakorokolondong datu muane to allo ingina, to kulla' pura diboko'. Narampokanni ungkala'pa pellaoammi. Tu'tunkanni tama te tongkonammi. Kumua tonna sumalong-malong ade' gayang diarru'na padang di Mamasa. Tonna lumiding lan te lepongan todong tondoko sarapang makaridi'na padang di Katampuran. Nata'paimi ade' pentirona tu simbolong manik, nakala'pami mata duanna lokkon loe rara' dao te tongkonan, makalima'na lan te lepongan tondok. Nakuami, kukamali'ko, kupuraiko, la kupaorongiko rampanan kapa', la kupatikulekkiko kaso tumamben. Apa ma'kada ade' simbolong manik, ma'pau ade' lokkon loe rara' nakua, tumpuko mata erangku, kala'papoko tampak pelalanna to doloku, sisola to matuammu, patomalinna makalima'na rapu tallangmu sola mimi' kandauremu. Tibalikimi gayang diarru', sulemi sarapang makaida tama padang di Mamasa. Nakua lako to mendadianna, e ambe', denmo simbolong manik sola lokkon loe rara' nakala' penaangku la kupaorongi rampanan kapa'. Apa ma'kada simbolong manik nakua, sae, rampoko sisola to matuammu makalima'na sola rapu tallangmu. Unggaragamokan kada turu', ungkombomokanni bisara misa' bunganna. Kike'de' banuangki, kilosson ri tondokki. Kumua, anna matua induku ada'na rampanan kapa', anna mabasebana sangka'na kaso tumamben, anna kasalle sa'binna lako rapu tallangna makalima'na lako angganna to la nalili'i lepongan tondok. Tiumba'mokanni te masola nasang. Bannang sieranna ada'na rampanan kapa'. Tete mala'na sangka'na kaso tumamben. Singko'mokan parando dikapu'. Sola lu'pang manda' peporinna. Nanai kalo siponno issinna. Bolu sitammura'na. Sambako ma'balole, kapu' ma'lite bumbungan. La napotanda matasakna. La naposa'bi matoto'na. Ada'na rampanan kapa'. Lan te ma'allo totemo, lan te kulla' dipemarassan. Kikua, susimo katollongangki, temmo katiumbarangki, kurre, kurre sumanga'na. Kurre sumanga' pole paraya belanna malesomo tabuang jomai randan dipudukta, apa bannang sieranna karampoanta lan te makaraeng totemo. Rampoki' ma'mambela lalan jong mai padang di Mamasa, nalili' Sulawesi Barat. Belanna inde anak tu den simbolong manik natiro matanna, napata'pai mata, anna merrampo lako kita masola nasang la'bi to matuanna. Iamo naporenden bulawanna anta rampo lan te makaraeng totemo. Kurre sumanga'. Apa belanna ada' te tarunduanan sangka' te tontong tatete malawangan masola nasang situru' ada' sikadende' te mai sangka'. Na tia'tikmo jo randan dipudukta nina to kumua situru' ada', situru' sangka', den te tandana rampanan kapa' ta pokinallo lan te makaraeng totemo. Iamo pole to, ko ta'moraki la torro mekutana kumua denraka tanda sa'binna situru' ada', la kikua bangmo, ko iato tapokadamo dipokada nina situru' ada' bolu sia sambako sia mentu' rupanna situru' ada' ko tasorongmi, anna disorongan indo'na, na ia mpannai inanna. Tabe' tasorongmi. Kurre sumanga'na kutole ma'penduan diong te kao'koranta angga mairi'. Kumua anna torro maleso sa'binna, anna matasaka peporinna ada'na nene' sangka'na to dolo kapuanganta. La kisorongmo rokko tingayo madatummi angganna to mendadianna makalima'na rapu tallangna, inde kalo siponno issinna bolu sitammura'na sambako ma'balole, kapu' ma'lite bumbungan. Kumua denna upa' dipoupa' paraya dipoparaya ammi tarimai diong tarima taruno sisambung diong taru'tuku sitadoan. Kumua denna upa' dipoupa' paraya dipoparaya anna pomanda'i ada'na rampanan kapa' anna pobintinni sangka'na kaso tumamben. Tabe' mitarimai. Yo. Ma'pole paraya lako olo mala'bi'ta masola nasang. Belanna tiga ronto'mo te kasitammuanta lan te makaraeng totemo. Kurre sumanga' tu mentu'na pa'inan kalua'mi, tatanda sa'bimo situru' ada', to kumua inde anak massola duai, tu belanna sikala'mo pa'inanna, anna messa'bi lako kita keluarga patomalinna, la'bi lako tomatuanna, anta rampo untanda sa'bi lan te makaraeng totemo. Kitolepa kurre sumanga' lako kaleta massola nasang. Na susimo belanna lan katuoanta tontong bangki' ma'passande, ma'passare langngan olona Puang Matua, susi dukamo te kasitammuanta dolo jomai la tapatarru'-tarru', la tapintian pa'pamawatang pa'passakke langngan olona Puang Matua, denno upa' nabisa sikala' melo, nabisa sitammu melo te kapa'dokkoanta makaraeng totemo. Kibeta'da lako Bapa' Pengantar na passambayangangki'. Kurre sumanga' tu attu disorong lako kaleku la unnantaki lan te kapassambayangan makaraeng totemo. Dolo la kuantaki ta massambayang situru' cara sia kapatongananta simisa-misa. Ta massambayang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Kurre-kurre sumanga'na pole parayanna tang tore kipakendek mati olo mala'bi'mi, o Puang. Belanna tumba tu panganta'mi, pangrondongmi lako kami massola nasang, ondong lako te torro tomatuangki tu ma'lingka mambela lalan, anna rampo mana'pa tama te tongkonan iate. Mintu'na to belanna pa'tunduammi lako kale simisa'na. Sia ten duka to lako kami lan te tondok, mianta dukakan jomai inangki simisa-misa, kipada rampo duka tama te tongkonan iate, sitammu te mai keluarga jong mai mamasa. Puang Matua, Ambe' lan suruga, mitandai sia mitarru' tu patunna te kasitammuanki, iamotu jona te anak massola duai, ullendui kasitandanna, anna totemo disa'bimo ullendui ada'. Na totemo, o Puang, la kipatarru' sitetena te kasirampunan iate, dolo la kipatarru', o Puang, malakukanni ammi bongsoranni Penaa Masallo'mi lako kale simisa'ki, la'bi lako te torro tomatuangki patomalinna, tu la unsipa'kada-kadai te jona rencana sitarru'na te anak massola duai la umpamisa rampanan kapa'na. Puang Matua, Ambe' lan suruga, temmoto kiando mati kalemi, tontongkomu urrinding pala'kan massola nasang, la'bi lako te anak massola duai, sia mintu' taummi tu la umpersiapkan. Puang Matua, Ambe' lan suruga, lan duka alla' tangngaki massola nasang, den tu ma'rupa kande sia uai, napasakka' te torro tomatuangki keluarga lan te inan iate. Dolo la kipasita'pa batang kaleki, o Puang, malaku kami parokkoi kamatotoran, denno upa' naullendui mintu'na to, la umpabu'tu kamatotoran ba'ru lako kale simisa'ki, umpatarru'i te katuoammi kamaseangkanni. Puang Matua, Ambe' lan suruga, sundunnimi te pangandoki, pa'kurre sumanga'ki, tu kisorong mati olomi, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Kurre sumanga'. tole mekatabe' lako kita sola nasang. Ko la dipataru-taru male. Ten tu basa angin delo nakua sambil menyelam, ya, minum air. Konang la susi bang mo to. Belanna tigaronto'mo situru' ada' te kasitammuanta makaren totemo. Apa ko iate mai ada', iate mai sangka' la torro tapakadatu massola nasang. To kumua den upa' na iate rencana rampanan kapa' tu la napana'ta inde anakta massola duai torro melo napassakkei To Tumampana sia tontong natulak nene' diponene' la'bipa te mai ada' sia sangka' lan tondok. Na belanna susimo to kupokada kukua la tapamadatu te ada' la tapogaukan, na denpa situru' ada' tu la taporianni rokko, apa ko iatu la umpana'ta te la kusorong lako kakangku ne kapalana ia pana'tai. Iya. Kurre sumanga' tu waktu disorong lako kaleku. Ma'kadangku kupatabe' lako kamu torro pa'rannuanangku. La jongna mai Mamasa, la inde'na Sangalla'. Jadi tapokada-kadamo nina tu jona ada'. Rampoki' jong mai Mamasa, tapokadamo tungkananta, naki tanda sa'bimo inde tongkonan. Tarimamo. Jadi la kukua simone tallangmo te jona pa'ulelean. Jona ada'. Jadi ta'mora tala tirambang kumua iate anakta massola duai resmimo secara ada' sibali. Tapi den aluk totemo, lakona gereja, salakona to ma'parenta tu ta'pa talalui. La sundunniki' ada' asa lingkaki' nina situru' pangngan. Jadi totemo la iatu pangngan manda' peporinna. Ia duka te ada' rampanan kapa' den duka peporinna. Jadi iamo la tatage-tagei te makaren totemo. Jona te tana' la tangkaran. Pambai malluru ia tondok tu dikua tana'. Ianna kami inde mai a'pa' tu tana'. La kuparannuku jong bangmo i majongna. Iatu tarru' majongna tana' kukua. Misa' de mai doko tonna to dolo to ian ke si lenda-lenda ki latu. Mellangan tana' Karurung. Mellangan pole tana' Bassi. Mellangan pole tana' Bulan. Apa iamo kupokada kukua iate tana', kusanga ta'mora talambenan di te da'dua jo. Iamo te da'dua do, umbanna la tala. Sa'warka talampake ke bayunna tau. Tantu bayunta pinasiagi lan kalena. Rara buku tang la ibellakanni lan lu kalena. Jadi, kupokadamo te jona tana', pala kusorong lako kaleta massola nasang. Umbanna la tangkaran. Biasa kupokada kianu pabassa bangna tu ma'ulelean ke denni pia male diparampo. Kukua tarru' madoki' tang dissa' la membulean. Tarru' majongoi tang dissa' olan tengkai. Jadi, ianna anu talami tangnga-tangngana. Ke tasipatui sola nasang. Sala derraka tang la mpalolongiki' rara, mpalolongiki' buku, la jona tana' Bulan, la jona tana' Bassi, nang buda nasang lan kaleta. Apa iamo to kupokada nina, kukua tala bangoi mani madona. Na ta'mo ta bisa la membulean pole palang. Jadi umba la nakua tu kita sola nasang, sumanga'. Kurre sumanga'. Ma'pentallun messimanna' rokko sulengka rara'mi angkammi to unnisung diong te ballaran ampa'. Kumua inang susimo ia ada' natanan tallang nene' diponene' sangka' naosok bulu ala' to dolo kapuanganta. Ke dirunduananni te mai ada'na rampanan kapa', ke ditete malae te mai sangka'na kaso tumamben. Dipatorro matasaka peporinna, dipakasalle sa'binna. Situru' tana lan Lepongan Bulan, tana Matari' Allo. Apa tamane mpori sia kimane ungkolikki pekutana ma'penduan lako tondon to batangki kikua, tundananmokan to da Simbolong Manik, pamillikanmokan lokkon Loe Rara' na sitiro lindo simanta lumele inde gayang diarru' tu kisiturusan. Ba'tu la ia sia tu kitongkananna, ba'tu la tandai mani'na. Iyo, sale mani'na, na dipori mo na ta'pan, na tandai, ditandai kumua. Oh, ko, bale mo ko se, oh, sana. Pigilah set cari. Oh, ada, ada, sudah ada. Ya, betul, sudah ini set. Ya. Bagaimana? Oke, oke. Oh, leti, leti, leti. Nah, itu nama potong. Adokko moko, setelah itu duduk bersama. Ya, Dek Dusun. Na masiang sambu' mo ti palidan tama suling pa'peranginta. Sitetena ada' inde Sangalla'. Na ianna sule ditiro sule, nenne' dimanta menggirik. Tae' dukara na sisala tana'na to mamasa. Dadi la kikua kurre sumanga', belanna to manda'komi unnalloanni kada nene', to bintingkomi untulang denni bisaranna to dolo kapuanganta mitule-tuleranni tu ada' situru' tana', na kikua susito kada nasa'bu randan dipudukmi natongka' dara lengko dilelami. Kumua dengka ia tau tang la kialla' usukna. Apa ko susimo to kumua inang tontongki' diennan sangka'. Na kusanga tang la kibalikanmora, tang la dipamalambe'mora uleleanan. Kumua umbanna tu tana' la tapasiporianni te anakta siulu'ta sola dui, saba' kikua na kamu ia lan toi bose inde. Oh, ia manna mo to tu kipellambiran, ko ianna turu'i penaammi kisanga ta' ia to mipokadanna tae' dukamora kilambalikanni. Saba' susimo lan to tu dipahangna kumua ko doki dui ko tang dissa' membulean. Jongi tang disurukki. Jadi kusanga la pada mo to kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga'. Pada kami toro to pangki. Iamo to kupokada-kada ina, kua jona tana'. Kupole siapa ina, kukua tang la dipasalana rinni to merara lan kaleta. Jadi, iate anakta massola dui. Kupokada mo ina, kukua madoi tang la tessa mo membulean. Jadi, umba susi ke nangkarangki' tana bassi. Sa ianna inde Sangalla', ke dikua dio tana bassi, annan na io tana. 12 ia rengenanna. Ianna tana bulan 24, 12 io tana. Jadi, iate makaring totemo, tangkaran tana bassi, beda sipatu sola nasang. Tang la dibellakan ia jona baine, jona muane, ke denni lenda-lenda kalena, mana ia la dua. Taoreng la dikua to marippi baru la dua. Kurre sumanga'. Na, nangka natarima ni, na kumua ia kita, Warga tala kupayang kukaina, warga tala pake kibaina kan. Sippi ki batu sinoda. Jadi kusanga malesna mo to. Ia mira la kupekutanan lako kalena massola dui te anakta, saya kuperangi-rangi ina, kumua simisa ina le. Umba la ini berkati ko. La, ia mi sipatunna sola dua, ada campuri tau senga'. Sahakami kamu sola dua. Umba la ini berkati. Sesuai kesepakatan kami, untuk pemberkatan hanya di gereja Katolik, ya, satu-satu. Ya. Ya, bersemangat, toh. Tadi saya terus sola nasang, la berkati di gereja Katolik. Tama ri masalah to. Sa kasi patommi kamu sola dua. Sa mantu pa madosa kele campuri. Iya te mai Pak Inanta ya sa. Kau iki tama ki rampanan kapa' berarti dewasa. Kurre sumanga' to, na dia misi pati. Kena tak apa to, kan nonton pada tonton di situ. Iya, semangat. Diberkati itu gereja Katolik. Bulan pira? Nah, itu kamu mau ikut kan? Rencana kami bulan 8 tanggal 6. Bulan karua tanggal 6, supaya to da iate kita lalu tondok. Sa iate tondok taru buda ki puan lo itu. Na napokada mo anakta sola dui kami mo tanggal 6 bulan karua, kena kuelo Puang. Na dipassakke tanan dapo, jadi deni mati sara atau na usul pataulan apa dipasoro-soro. Sabar kali pasipangi sara lalu tondok di sana nasang kau tondok. Oh, tanggal 6 bulan karua tahun 2022. Bahkan lah. Usangan masalah teknik, nah. Warga talantomo di lantangan. Dok paki to mabaisen patomali na anakta massola dui pokale mola susi to pa dok poki. Saya tapatamai tangga tapantarai le doki na den masai. Iyo. Mandu di masai ma dok doki ko. Ona sama riko to susi riko to. Iya na sigi sigi sama ya. Sama la susi to le. Iya, sini. Na inan. Oh, dopa to, koyomi nani pai di lauki warga na langkui muana dari pulau. Iya. Leh. Iya. Iya. Jadi, ya. Jadi pada dasarnya sangat setuju bahwa bentuk, teknik, dan acara ini, ya, kita serahkan kepada kedua mempelai, calon mempelai dan kedua orang tua untuk membicarakannya. Soal teknis kerja, kalau kamu merindimi Pak Tolokan tu, di maluangan tu Pak Inam dan Pak Tolo Mele. Susi to dipokada ni na tu soal anak, na jamin na atau kuma hak asasi setiap, ya, warga negara untuk menerima dan kusanga tak murata ki talampau di kuma, na susi to. Pangakuan na ya sola dui kuma pala na kuatu sitaru. Iya. Jadi kusanga, iamoto tu ma'din tapolilianan sia ma'din na sa'bu randan di pudukta. Ya, kumane kita te sola dua bainna sola tallu tu ma'rulian bainna leppa te mai, dipoambe'na, dipoindo'na, dipokakanna ke dempo kami na ma'rulian, ya, silakan. Semangat lan Puang Matua, Puang to Madaraganta. Mangkamo pamisai te anakta, ampota massola duai. Ya, ma'lalan ada', mangkamo ta sa'bi sola nasang. Semua iate anakta ampota sola duai. La umpamanassa rampanan kapa'na. Te tanggal 6 bulan karua taun iate, taun 2022. Na alam-alam siapa tu lan gereja Katolik, buda-buda bahan di adangki, diadarangki, Anna iatu rampanan kapa' la tasorong langngan oloNa Puang Matua, ma'din la lu kamelo sia la napomanaman katuoanta lan rumah tanggata. Jadi, ko Leti, namadapi sia Gereja Katolik diong Mamasa, ko simpa' kada Pastor Jong. Tarima bimbingan. Ya, ola bimbingan dina. Oh, ko attu na dao kita tu la di sekarang Pastor Madi, saba' ianna ditanga tu attu biasa dikua masai. Ke dikua malambe-lambe siapa attu, na sia attunta kumua, oh, tae' sia na mendesak bang. Pa ianna den sola tama rampanan kapa', nakua, tae' na ambela tu attu la kinai, oh, tarima bimbingan. Saba' syaratna, iatu materi lan Gereja Katolik, sipengkaruaki sitammu. Nah, pira-pira materi tu la diparampo, la diparangki diona tantanan rumah tangga baru. Jadi, ko resi to, menjadi informasi tu pastor paroki, nah, yang patantu tu attu, la tarima bimbingan. Jadi, pada untuk para pertama-tama, kita sola nasang. Terus, Pak. Kita jong mai. Kamu indo'-indo' lo mai boko'. Tae' sia misieke tu pangan lo. Dibagi melo sia. Siapa? Kombai la takua bang mole, kumua ko iate anak sola duai, ia sia nama'rencana mo ia lan tanan dapo' ba'ru, belanna marasa kumua dewasa mole. Tae' mo ranna la buda bang la tapokadanni, belanna ko mentiro mo. Ia ria ko kami sola nasang, la indena lu, la jongna mai, ko la mitirokanni massola nasang te nene'mi, to matuammi, siulu'mi raka pira. Ko gara-gara kamu mani sola dua, anna denmo te persoalan lan tangnga. Susimo kami to kisitammu mo kan kisitumbiringanmo, ko iamo isangan padenmo masalah to. Jadi untuk sementara iatu, apa metrainna te kami sola nasang te ma'dokko te. Sebelumna metraikan Pong Matua io gereja sia to ma'parenta. Pokoknya te metrai la tapana'ta te makarento te moko nang la berlaku selakona ia. Tae' na dikua sampai pemberkatan dan pencatatan sipil tidak akan berlaku. Susi dukamo te peporinna tallu, ko nang la dipasiuyun tarru'i atau selako-lakona. Sampai sehidup semati. Pepori ada', pepori kapekalukan, pepori to ma'parenta. Oh, na matua tu rumah tanggami sola dua. Ke tae' siami la tabuang tama lan te kaukkoran. Ko jomai kami kikua belanna malesomo karampoanta massola nasang, situru' ada' mangkamo tagaronto'. Peporinna te rampanan kapa' ba'ru, tapori situru' ada' iamotu lan angkarangki tana' bassi. Susi dukamo tulakna pada dua, iamotu tulak kapekalukan, ko sepakatmo te anak sola dui kumua ko la diberkati io Gereja Katolik, ke bulan 8 tanggal 6, ke napoelo' Puang, natulakki nene' diponene', la'bipa nene' tu inde te tongkonan to mellepa. Na ianna catatan sipilna to ko kamu bang mo to nurusi, tae' mo ranna la masalah bang to le. Ya, marawa mo to te mo to catatan sipil. Tapi ko nang la dipana'ta tallu ia to. Amelo. Ke tae' siami la taparokko lan te lisunna kaukkoran makarento temo, la kitole messiman ma'kurre sumanga' lako kita sola nasang. To kumua situru' passambayangan ina, mennoloki' langngan oloNa Puang Matua, mellambi'ki' lako nene' diponene' inde te tongkonan, na iate kasitammuanta, kasipa'kadanta, unnulang lambe' inde rencana rumah tangga ba'runna anak sola duai, napassakkeki' Puang Matua, natulakki' nene' diponene'. Ko ma'buttimo to kumua iate kasipa'kadanta tae' siara namalambe', tae' ara namaliku, ko sikitanan melomo. Kitolepa kurre sumanga' lako kita sola nasang, pa'inan kalua'ta tontong ki kurre sumanga'. Salama' makarem. Kitolepa mekatabe', tontongpa kamesiman lako rokko sulengka rara'mi, anggammi to dipomatua induk, to dipobanu karurungan. Kumua kenna tallang simuane tallang mo te pa'uleleanan. Masero pindanmo, mabase banamo upu'na tapauleleanan, mangkanna tabisara diong te ballaran ampa'. Apa la kutolepa mekatabe', la tontongpa messiman. Kumua ko torro mekutana komi mani', ma'to minda-to minda komi mani'. Kumua na malute ma'basa Torajan na to mamasa. Susimo te mai tu basse situka'. Belanna den tu rara buku diong mai mamasa merrampian dae lu la'bo'. Na dipasiulang pa'inan, dipasikadende' te mai penaa, ondonganna raka kumua nenne' dirodan tinting te mai tinting malambe', dipannoni telepon, saemo. Dadi, kukuami lako kamu deatangku ko sola nasang la diongna mai mamasa la indena Sangalla'. Kukua denni mani' te buangan kada baenan pa'ulelean mabeko makairi lako tondon to batangta. Napomakundunmi pa'inanta, tabammi madiong ba'teng. Kukua la langngan na'a mangakukumba, la endek na'a ma'sossoran rengnge'. Kusorongi rokko sangka'na pengkalossoran. Kubaenanni rokko lisunna bataranna Puang Matua, na Puang Matua mpasundun lako tondon to batangta. Pakapanna dio mai kami angganna to sangsiturusan. Denni mani' te katollonganki. Makalima'na ke te katu'tunanki. Anna mabeko mai kairimo lako tondon to batangmi kamu dipotomatua makalima'na rapu tallangna inda lu tondon to batangmi la umpasiumpu' meloi lalu tondon pa'inammi. Makalima'na dikua denno upa' dipoupa' paraya dipoparaya, anna pomanda'i te ada'na rampanan kapa', anna pobintinni pamakena te sangka'na kasotumamben. Anna langngan sipamatua induk endek sipabanu karurungan diong ada'na rampanan kapa' inde simbolong manik sole gayang diarru' tu diranduk lan te ma'allo totemo. Na langngan dipaupu' su pendaunanna, dipasumpu lolokna situru' ada'na Puang Yesu, sangka'na Kristu, makalima'na situru' luntara makarengna undang-undang ba'tu dio mai to ma'parenta. Kurre, kurre sumanga'na sampa to diparayanna Puang Matua tontong umpassakkeki, ussaladangki angga mairi'. Kurre sumanga'. Belanna denpa de' tu la napogaukanni sola dua, ko lino totemo mo kapang le. Iatonna kita to nadolona ta'para kita tapogau' to le. Iyo, male mabongi bangsiaki kita ta lo melambi' tollongi panganta. Apa ko totemo belanna sitiro temo mo, denpa de' tu la napogaukan jong peporinna. Untuk sementara ko la kisorong lako pa'lembang jong ne ampana'ta i dako' jong Padang le, jong bangmiki tarampak dako' jong tingo banua. Kurre sumanga' lako kita sola nasang, Puang passakke. La kiruntukan mako pekutana te. Iya. Jadi, belanna lan te allo totemo mengkarotto' nasangmo tu diona ma'lalan ada'. Na dennomo tu ada' baru totemo, iamotu ada'na dikua cincin tunangan. Ya, jadi pengikat sebelum dipana'ta' iona dapot ke bulan karua na passakke Puang Matua, iamoto tu lening passakke rampanan kapa'na tiampomi anak sia siulu' sola dui. Totemo ki pandu. Au. Iya, siap. Sakke ia pana'ta di langi' to. Iya. Tadi laku pada dia bagus. Nurani do. Den pambungamu. Benti, agak serong ke sini ko, serong sini. Kapan ini? Cek. Cek. Atau Maju-maju sedikit. Ya, iya. Udah wartawan. Ya, nende. Oke. Iya, kukira-kira ite, iya to torrete, terung kita tangan lo, kona dato, to kamu, kona. Anak si porai ke, manarang menani. Ije duka mate kondo, manarang ibu duka to menani lah. Nah, iya to kinale menani tanda juara to sangalla. Ya siap tungguru, mari duka menani, kampako. Nah, Foto ya, foto. Di atas sedikit, di atas sedikit. Lagi, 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 lagi. Lagi, oh, lagi, lagi. Oh, oke. Lagi. Oh, tiro-tiro mi kan. Yang digaragati baik ini pasti pasang gila. Kata memasak apa kan raya kita malu. Silakan. Iya, saudara dari Betty, disilakan. Iya. Ya, silakan. Ya, foto dengan wakili. Ya, silakan. Biasa kata. Wakili Gaspar. Silakan. Ya. Ya. Jadi kira-kira ke saudarana saba' iya ke Betty di Masunu, na iya tampak. Apa sangan nirong kotok ke mamasa. Tampak. Na den tu pira-pira pasinuna, ya siapa lupa na mambela. Ya, ya, nanti pangsim mau udah ya, ini cerita. Jadi, karena di keluarga kita latihan, na tugas tadi mau bebelok itu tugas nih. Saya nak pernah kok ke masyarakat biasa. Iya na den kumua tu jabatan, ala nasang itu to bisa na dipa'jama nama. Siapa? Sambuna mama'na Marco, mama Marcel, ko iamo keluargana to ma'na Sungki Bajongo bai Mamasa. Den duka ma'na Kaka Karikto, Tunggu Indra. Oh, nombai kua. Ala sikamali niki. Ma'dodo siamo iya. Satu, dua, lihat ke sini, Om. Lagi. Ya. Lagi, satu, dua, tiga. Oke. Ya, silakan jalan. Langsung. Boys. Yang ko den duk tampi di lengko. Oh, boys. Oke, boys. Mamasa itu tadi. Thank you. Mamasa itu tadi. Oh, tanda bisa duduk. Qatar udah toh. Iya. Lagi ya. Tahan, tahan, tahan. Lagi ya. Oke. Inilah salah satu kebanggaan suku Toraja. Oh, na den na tomatua kenna madidi, na den na ampona na marana. Oke, satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Tahan belum? Belum, belum. Apa? Masih, masih payung na, Pak. Jadi dapat ini kepala, kita mau apa tondok di Lampio, tapi kadang duka ya bagi sini nanti baik-baik. Dan tasu-tasu, tak pakai muka ya. Oh, makin bahaya. Kita silakan kau betul dia. Oke, silakan keluarga besar Boys Mamasa. Oh iya. Ini Pak Yore. Dapat terulang lagi bercumbu mesra dengan dirimu, anak dara Mamasa. Jauh dengan dirimu di seberang sana, anak dara Mamasa. Oke, silakan teman-teman dari Yanaman Kato, bersemangat. Kita pandu ite acara. Hanya rasa rindu. majelis. Silakan datang. Oh, ada Ibu Pendeta. Oke. Nanti Ibu Pendeta, nanti kita dapat doa apa. Oke, sadiakan. Tahan. Ta ma'sambayang. O Bapa di sorga, diagungkanlah Engkau di dalam pertemuan yang indah pada saat ini. Kami boleh bertemu di dalam kasih Tuhan. Segenap kaum keluarga besar yang ada di Toraja di tempat ini, dan segenap kaum keluarga yang datang dari Mamasa. Kiranya pertemuan kami pada saat ini sungguh-sungguh Engkau berkati. Segala bentuk kerinduan dan rencana dari dua anak terkasih saudara kami, Set dan Leti, datang dari Mamasa. Kiranya pertemuan kami pada saat ini sungguh-sungguh Engkau berkati. Segala bentuk kerinduan dan rencana dari dua anak terkasih saudara kami, Set dan Leti. Tuhan berkenan membuka jalan. Apa pun yang menjadi rencana dan kerinduan ke depan, dan yang telah disepakati bersama pada saat ini, akan berjalan sebagaimana kasih dan kuasa Tuhan sendiri. Ya Tuhan, dalam kesukacitaan kami saat ini, berkat-Mu telah disediakan oleh keluarga besar di sini. Kami menyambutnya dengan ungkapan syukur dan terima kasih kepada-Mu, dan percaya bahwa melalui berkat-Mu ini akan semakin merekatkan kebersamaan dan persaudaraan di antara keluarga dan anak-anak Tuhan, dari Mamasa maupun yang ada di sini. Bahkan semakin menopang tubuh kami untuk kuat dan sehat. Segala keletihan dan kelelahan kami dipulihkan Tuhan. Semakin bersemangat untuk menjalani hari hidup selanjutnya di dalam kesetiaan. Kemurahan-Mu atas kehidupan mereka setiap saat, setiap waktu. Setelah pertemuan kami ini selesai, sebagai keluarga besar dari Mamasa akan kembali ke Mamasa, mohon penyertaan dan perlindungan-Mu. Perjalanan kami kembali pulang ke Mamasa di dalam kuasa Tuhan sendiri. Inilah kami, Bapa, yang datang kepada-Mu dalam ucapan syukur hanya di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Terima kasih. Satu, dua, ya. Tahan belum? suka manis-manis ini ya. Manis-manis tuh, pedis juga, tapi tidak pedis begini. Oh, begitu. Makasih banyak, perjalanan jauh. Tapi ini.